Assalamualaikum. Iyo, iko tadi mancaliak ado toko dikontrak di Simpang Tarok, ya? Itu masih ado? Oh, iyo. Itu bara satahun? Oh, 35 satahun. Itu panjang ka balakang bara, Da? Oh, samo jo nan caliak tu lah, oh, Bandung Parfum. Parfum tu yo. Oh, bana. Bandung Parfum tadi lun buka leh. Oh, lun buka. Iyo. Labiah kurang, kalau kini tu 6 meteran lah. Oh, iyo. Ilah ko samo Da, apo namonyo? Oh, iyo. Oh, sadang baok Honda yo. Kalau apo, kalau cocok beko awak telepon ulang, Pak, ya. Da, ya. Iyo, makasih informasinyo. Oh, banyak rencana awak mah. Samo urang rumah yo, herbal bagi kan lah banyak di siko yo. Iyo. Iyolah, awak sadang baok Honda beko, kalau tu awak kontak dek ya. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Oh, yang ini itu apa? Oh, itu ada semua, dong. Oh, itu. Iya. Oh, iyo, iyo. Kasih yo. Di posting ndak ado doh, katonyo di muko SMP 2. Ndak ado nomor yang bisa dihubungi. Itu. Kalau ado, Kak, oh, iyo. Iyo, sekalian lewat. Ya, makasih informasinya.